Ял хуҫалӑхӗнчи ҫурхи ӗҫсем епле пыни, шкулта вӗренекенсен тӗп аттестацине йӗркелесе ирттересси, шыв-шур таврашӗнчи хӑрушсӑрлӑх. Ҫак ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ака-суха кӑҫал пӗлтӗрхинчен иртерех пуҫланнӑ. Ҫапла майпа вӑрлӑх сапас хӑвӑртлӑх та пысӑкрах. Ҫапла пуҫларӗ хӑйӗн сӑмахне ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Анчах та кӗркунне акнӑ тӗш тырӑ пӗтнипе нумай ҫӗрте ӑна тепӗр хут сапма тивнӗ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна акасси 209 пине яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланнӑ. Ку вӑл пур лаптӑкӑн 87 проценчӗ. Елчӗк районӗнчи кӑтарту 99,6%. Раҫҫейӗпе илес пулсан, лартмалли суханпа тивӗҫтерекенсен шутӗнче Чӑваш Республикин тӳпи 30 процентпа танлашать. Тӗп патшалӑх экзаменӗсене епле йӗркеленипе вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов паллаштарчӗ. Виҫӗ тапхӑрпа иртекенскерӗн пӗрремӗш сыпӑкӗ акан 10-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗп тапхӑр пуҫланать. Ҫак кун 9-мӗш класс пӗтерекенсем, вӗсем 12 пин ытларах, пӗрремӗш экзамен тытӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсем вара 6192 ача ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрремӗш тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Пӗтӗмпе экзамен памалли 33 пункт хатӗрленӗ республикӑра. Вӗсене сканерсемпе тата принтерсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта кӗрекенсене металл шырамалли хатӗрпе тӗрӗслӗҫ. 11-мӗш классен экзамен онлайн-видеосӑнавпа, 9-мӗшсен офлайн-сӑнавпа иртӗ. Кӑҫал ют чӗлхепе экзамена пыракансен шутӗнче ҫӗнӗлӗх пур. Пӗр ача китай чӗлхипе тытма кӑмӑл тунӑ. Мероприятисен вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑха Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем сыхласа тӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене сывлӑх енчен уйрӑмах тимлӗ сӑнамаллине, экзамен паракансене кӑмӑл енчен хавхалантармаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.